א מלמד קומט אריין אין קלאס, שטעלט זיך ביי זיין פלאץ און פרעגט די קלאס, קינדערלעך, ווער איז שטארק דא אין קלאס? ווער איז די שטערקסטע יונגל אין קלאס? אלע קוקן אויף שייע. שייע איז די שטערקסטע יונגל. יעדער האט מורא פון שייע. שייע געווינט אלעמאל. און אלע קינדער זאגן ס'איז שייע. זאגט דער מלמד גערעכט, שייע איז א שטארקע יונגל. אבער אינדערויסן שטייט א security guard, א גרויסע הויעכע גוי, דאכט זיך מיר ער איז שטערקער ווי שייע. און אלע קינדער שאקלען מיט די קאפ, גערעכט, ער איז טאקע שטערקער ווי שייע. די security guard איז שטארק? וואס וועט זיין אויב די security guard גייט אויפן גאס און ס'קומט קעגן אים א אויפגערעגטע אקס און ער לויפט קעגן די security guard? ס'נישט דא קיין chance, די security guard האט נישט קיין שום כח קעגן א אויפגערעגטע אקס, די אקס איז זיכער שטערקער. די אקס איז טאקע זייער שטארק אבער די אקס ווערט פארלוירן און ער לויפט אויף א highway און ס'קומט קעגן אים א גרויסע truck, די אקס האט נישט קיין כח קעגן א truck, איז ווער איז טאקע שטארק? ווער איז די שטערקסטע? די משנה זאגט אונז איזהו גיבור הכובש את יצרו, זאגט די הייליגע מהרל איזהו גיבור, ווער איז שטארק וואס ווענדט זיך נישט אין אנדערע זאכן, ווער איז שטארק בעצם, ווער איז שטארק אינעווענדיג, דער וואס איז כובש את יצרו, דער וואס האט די כח צו זאגן ניין. גערעכט זאכן זענען שטערקער, א בנין מעסט מען וואס קען מאכן די בנין פאלן, א קאר ווי שנעל קען עס גיין, א מענטש ווי שטארק קען ער זאגן ניין. זאגט די הייליגע שפת אמת, להודיע לבני האדם גבורותיו, לערן אויס דעם מענטש זיינע אייגענע גבורות, ווי שטארק איז ער אינעווענדיג, ווי שנעל קען ער זאגן און ווי שטארק קען ער זאגן דער ניין. און אז א מענטש געוואוינט זיך צו צו כובש זיין זיין יצר און צו זיין א גיבור, ברענגט דער ניין אויף אים אזויפיל ברכה.